bismillahi irrahmani irrahim darsu capanɗe nayi e jewabo on e nder deftere maten binden darsu jeetataɓa on e nder kasro subuhat on karama ko men ɓe maaki walakin ko woni koye sengoɗo capanɗe joyi e jeegaɓa ngol wonɗen hella ley walakin ko woni ida aqbalta si a fewti ala llahi e hoore allah wa asghayta a jentike ila hujjatihi faade e hujjaji allah ɗin wa bayinatihi e ɓangandiyeji makko ɗin fala takhaf a hulata hunde inna kayda cheytan sabu no pehe seytani ɗen pewje seytani ɗen kana da laatike daifan ko lo'u ɗum wal'amiyu e neɗɗo mo janga gooto minal muwahhidina immorde e wowtinɗinɓe allah ɓen yaglibu kanko tun o foolay alfan wulure min ulamai immorde e karamakoɓe haulai mushrikina ɗeɗo sirkayɓe qala ta'ala allah toɗo on daali wa inna jundana no konu amen gun lahumul ghalibuna wallahi ko kamɓe foolata fa jundullahi konu allah ngun humul ghalibuna ko kamɓe woni ko foolirta bil hujjati hujjaji wal lisani e ɗengal kamɓe foolirta hujja wal lisani e ɗengal kama hum wono woniri noon kadi ko kamɓe al-ghalibuna foolirta bisayfi kaafa wassanani e ndaga wa innama alkhawfu anduno kulol ala almuwahhidi e hoore wowtinɗinɗo alladi ko on yasluku tariqa jokkowo laawol wa laysa ma'ahu hara wonda e makko silahum kaafa ko o hulata wagad gomɓi manna allahu ta'ala allah tuuɗo on nemini alayna e dow meɗen bi kitabihi deftere makko nden alladi nde deftere ja'alahu nde allah waɗi tibyanan ko ɓanginde li kulli shay'in kala hunde wa hudan ko peewal wa rahmatun ko yurmede wa bushra ko welo welo lil muslimina wonande ɓen julɓe jebbilaniɓe allah fala ya'ti addata sahibu batilin wondiɗɗo mere o addata bi hujjatin hujja illa siyona wa fil qur'ani hino kandel al qur'anare ma yanquduha konko firtata on hujja ɗon wa yubayyinu ɓangina kadi butulana ha bongol on hujja kama qala ta'ala wono allah toɗo on daaliri wala ya'tunaka ɓe addantama bi masalin misal illa ji'naka siwona min addanta bil haqqi gonga wa ahsana ko ɓuri labede tafsirange firo qala wi ba'dul mufassirina yoɓe e firoɓe alqur'ana ɓen wi'i hadihi l aya oɗo aya ammatun ko huɓutu ɗum fi kulli hujjatin e kala hujja ya'ti biha mo addata ahlul batil yimɓe mere ɓen ila yawmil qiyamati ha ñalade dargal ɗo kadi daroɗen wa fewndo ɗo hare darsuji ɗin en ala juutinde fi hon ɗum ɗi darsuji men wona fi muutiɗo e gandal dey ko fi wonɗo fuɗɗade ko ɗum waɗi wona am muutiɗo on ya sabotu yawoɗa darsuji ɗin wiyayɗi famɗi min wona fima an o muutiɗo mi waɗi miɗa andi ayɗa andi ɗum ɗo ɓuri lammin min ko fi wonɓe fuɗɗade ɗen ko fi ɓen mi waɗiri teddungal mon e ɗum donc c'est pourquoi min mi hewtade jannugol muutiɗo saabu min kam komi wonɗo e fuɗɗade ko ɓiri komi andini komi woni andinde ɗimmoɓe an ɓe mi yirndir mbiɗen e mum yo allah hawnu e sawaba kalma komin maaki ɓawde ɓe ɓanginani en wonde ayɗe allah ɗen hiɓe jooɗi e diina kan yani e laawɗate allah ɗen ayɓe sunna ɗen hiɓe jooɗi e ɗate
sunna kala ka ɓeyditorte ɓe sakkoto hella ɗum ay ɓe tawhidi ɓen hiɓe ka laaɗata tawhidi ɓe sakkade hoorejo maɓɓe on tigi iblisa la'natullahi alayhi kanko tigo wi'i o bewinayi en fof fa bi izzatika la uwiyannahum ajmaina o bewinayi fof si wonaɓe Allah suɓi ɓen karama ko men ɓe maaki noon fii ayɓe ɓen no ka laawol karama ko men ɓe maaki wala kin ko woni fii ayɓe ma ɓen no jooɗi ka laawol ida aqbalta ala allahi si a fewti e hoore Allah si a fewti Allah wa asghayta ila hujajihi a jentike faade e hujjaji Allah ɗin wa bayyinatihi e ɓangandiyeji makko ɗin fala takhaf awlata ha e bus few woni o wi'i si woni tun yo musidɗo a fewtiti e hoore Allah towɗon a jentike faade e hujjaji Allah ɗin e ɓangandiyeji makko ɗin a wulata a sunatako kadi c'est pourquoi inna kayda cheytan no pehe cheytan ɗen kaame laatide daifan ko low ɗum karama ko men ɓe maaki ɓe sayhuɓe ɗo ko ɓe faandi ɗo ko ɓe faandi ɗo ko ɓanginalngol en wonde no haani nde etoɗen haa faamen hujjaaji ɗin ashar'iyya wal aqliyya shar'iyankoji e haqqilleyankoji ɗin ɗi ruttiren e hoore ɓeeɗo addayɗe jiɓayeji ka diina e bonna goonga kam ko walli fiiɗo on faandiiɗo ko suusingol kala fewtutuɗo e hoore Allah o andi goonga suusinamo wonde wota o hulu immodde e hujjaaji ɓe yimɓe meere annana e buyno ɓe siyaɗo no jangi ɓe no jangi e tirtiyemɓe no jangi ɓe no jangi ha woni janga a jooɗa wiya ɓen no jangi nafata ko ya jangu akhi karama ko men muhammad bun abdul wahhab al mujaddid ɓe suusini en ɓe suusini neɗɗo fewtuɗo e Allah o andi goonga wonde watta o hul hujjaaji ɗi meerin tegiɗi ɓe yimɓe bomɓe addata fi on ɗum ko hujjaaji hoyɗi sabu ɗum ko jeyaɗum e pehe seytani le laatite ko won ɗum ko da'ifa ko low ɗum wal aamiyu neɗɗo mo jannga kote aamiyu ko aamiɗo na umambinneje ɗo ɗi faanda kote aamiyu ko si karmakoɓe ɓen iwi e nder yimɓe ɓen al ulama si ɗen ƴawi ɓen pottinama ko heddi kon fof ko aami wiyete si karmakoɓe ɓen ittama ko heddi kon fof ko aami wiyete joni noon neɗɗo mo jannga minal muwahhidina jeyaɗo e wowtindinde Allah ɓen yaglibu o foolay alfan wulure min ulama immorde karamakoɓe ha ulay mushrikina neɗɗo mo jannga goto yimɓe tawhidi ɓen foolay wulure e nder yimɓe jannguɓe sirkaɓe ɓen karamakoɓe maɓɓe ɓen kama qala ta'ala wono Allah towɗon daaɓi wa inna jundana lahumul ghalibuna en tant que ko a gomɗinɗo Allah hiɗa jenti konnguli makko ɗin a foolay fewnari ko a konu Allah karma ko men ko faandiɗo wonde umam aamijo binaɗo neɗɗo mo jannga goto immodde e wowtindimɓe ɓen o foolay wulure e karmakoɓe ɓeɗo sirkay ɓe o dallinori konngol wa inna jundana lahumul ghalibuna neɗɗo mo jannga goto hara himo o jannga o ɗuuɗa gandal kono himo wowtindini Allah tawhidiji ɗin noneji ɗin tati noon himo jaɓi tawhidi jeyal tawhidi dewal tawhidi ɗinɗe sifaji ɗin himo jaɓi oɗo siforɗo ɗum ɗo o foolay wulure e ɓeɗo sirkayɓe sabu no ɓeɗo sirkayɓe tawhidu maɓɓe on ko sengojo tawhidu sengojo ko ɗuytiɗo nokku ko tawi kamɓe ɓe wowtinɗina si wona tawhidi jeyal ngal tun dewal ngal kamɓe ɓe tawaka e mum
ɗum ɗo ko tawhidi ɗuytiiɗo ni ɗum ɗo wonaa tawhidi timmuɗo ni tawhidi jeyangal tun tawhidi Abu Jahli en ko honɗum waɗi wiiɗen tawhidi ɗeeɗo wonaa tawhidi ko tawde nelaaɗo sallllahu alih wa sallam o haɓuno Abu Jahli en e fee on tawhidi maɓɓe ɗon kala mo tawata ko tawhidi Allah ko gooto Allah tagata Allah arsikata tawhidi on ko ɗon hatti ko tawhidi Abu Jahli o jogii on ɗon no foddi e haɗireeɗo no Abu Jahli en haɗira Abu Jahli en komi waɗirta misal Abu Jahal na wi wonde ko Abu Jahli tun ko kala ko nandintiniiɗo e makko kala jokkuɗo laawol makko ngo ko yo faam donc nafaaliɓe tawhidi maɓɓe on ɗon fodde nde dandaade ɗiiɗe maɓɓe e jawle maɓɓe neɗɗo gooto mo jannga tawi mo jaɓi tawhidiji ɗi nooneji ɗum tati non tawhidi jeyal tawhidi dewal tawhidi inde sifaaji himo ɓuri moƴƴude wuluure e nder ɓeeɗo yimɓe jannguɓe yimɓe sirkere ɓe karama komin ɓe maaki fa jundullahi kono Allah ngol humul ghalibuna ko kamɓe woni ko folirta bil hujjati hujja wal lisani e ɗenngal kama annahum wona woniri noon ko kamɓe kadi al ghalibuna folirta bis sayfi kaafa wa sinani e ndaga karama komin ɓe joopike ɗo kadi wonde kono Allah ngun ko wonɓe woni kono Allah ngun ko jiyaaɓe makko gomɗinɓe mo ɓen ɓen wonɓe walluɓe Allah e nelaaɗo makko on sabu waɗugol jihaadi hiɓe haɓira piiji ɗiɗi laawo arnol ngol ɓeeno haɓira hujja e ɗenɗe ko honɓe haɓirte hujja e ɗenɗe ko haɓirte hujja ko haɓirta hujja daliilaaji ma ɗin e ɗenngal maa ngal ko naafi yiɓɓen ɗen ɓe alaa feññinde ngayngu wonande julɓe ɓen e diina kan ɓeeɗo ɓe haɓirtaake kaafa ɓeeɗo ko hujja e ɗenɗe ɓe haɓirte jeɓal ɗimmal ngal e haɓeteɗen haɓirteɗen kaafa e ndaga bombu fettina e maɓɓe lancindira ɓe ɓen ko ɓen feññinɓe ngayngu diina kan ɓe dari kontor diina kan heefera ɓen tigi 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 feññinɓe ɓen heefera ko maɓɓe mum feññini kadi dara ko yeeso l'islam ɗi parti ji ɗo ɗi noon hiɓe yamiraaɓe ɓe haɓe e ngol konngol Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara tinno haɓirgol heefera ɓen kaafa e ndaga e kala ko ɓe ardi haɓurgol julɓe ɓen wal munafiqina haɓira naafiɓi ɗen hujja e rende wahlud alayhim ñaaɓe dow maɓɓe wa ma'awahum jahannama wa bi'sal masir donc wal jihadu bil hujjati wal bayan yakunu lil kuffar al khulaf al mu'linina li kufrihim awwalan thumma yujahiduna bis sayfi was sinan thaniyan ولا يجاهدون بالسيف والسنان إلا بعد قيام الحجة عليهم هفرا بين هور مودون كو بفطرانته تاو كو حجة دم بسو بفطرانته بهابيرتاكه تاو كافا جدن en daga jeden e bombu jeden hande be banginira gonga be sali be dari konto l'islam be habi julbe ben on say be habe ko waddi e hoore mofkeden ko nde be habata nde be habirta nde ɓe dartoto kala kaafa fewtinaaka e julɓe ɓen ɓe darooɓe ruttaka mo fewtini e julɓe ɓen ɗenngal fewtine e makko mo fewtini e julɓe ɓen finkaari fewtine e makko mo fewtini julɓe ɓen bombu fewtine e makko kono nane kamɓe ɓe moƴƴinayi kala ko ɓe haɓirta julɓe ɓen enen wonaa en moƴƴi ina hulɓini ɗum ɗo ko hulɓini ɗum musidɗo julɗo karama ko men ɓe maaki wa innama alkhawfu andeno kulol alal muwahhidi e hoore wowtin ɗin ɗo alladi ko on yasluku tariqa jokkowo laawol walaysa ma o silahu hara wonda e kaafa oɗo hulay ay ko hulata ayɓe annaba ɓen ko on neɗɗo jokkuɗo laawol o wonda e kaafa oɗo hulay sabu o wonda e haala won o yoɓaaki o wonda e gandal ngal o jalbinira laawol ngol
o alda oɗo wawata jeddude e maɓɓe yo ɗum hunde o jogaaki ko ɗum karma komin maki Muhammad bun Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yuridu cheikh anna al-khawfa min a'da'i al-anbiya'i innama huwa 'ala al-muwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silam li'annahu laysa lahu 'ilmun yatasallahu bihi fayakhsha an yujadilahu ahadun min ha'ula al-mushrikina فتضيء حجته فيهلك فلا بد أن يكون عند الإنسان علم يدفع به الشبهات ويفهم به الخصم لأن المجادل يحتاج إلى أمرين الأولى إثبات دليل قوله الثاني إبطال دليل خصمه ولا سبيل إلى ذلك إلا بمعرفة ما هو عليه من الحق وما عليه خصمه من الباطل ليتمكن من دهب حجته كرمكم ما كنا كولول هوري ayɓe annabaɓe ɓen ɗum ko laatoto ko e hoore on wowtindinde jokkuɗo laawol o wonda e kaafa sabu kanko ala gandal ko o jalbinira laawol ngol kanko o jalbinira ko o hewitora oɗo hulayde nde weñjidata e makko goɗɗo e ɓeɗo sirkeɓe bona hujja makko on o halko e nder ɗum ko ɗum waɗi feere wo alana neɗɗo nde tatade mari gandal ngal o duñira jiɓayeji ɗin o ombira hunduko o duñira ɗum weñjidete e makko on sabune neɗɗo wonɗo weñjude on wonaɓe sonkideɗo emo hato guine piiji ɗiɗi ara noon ɗum tabintingol dalilu konngol ngol o wolta ngol taw ɗimmun ɗum bonnugol dalilu wonjidetede makko on laawol ala e ɗum ɗo si wona andugol konko kanko woni e hoore mum goonga anda taw diina ma kanta o yiltoɗa noon anda mere ko diina ɗimmo ma on woni kon e muɗum si wawamo ittude e mere nde on nden e muɗum ma defandoɗa e hella makko na ɗum wata maksude yallo ni ballo men karmo ko e maki manna Allahu alayna bi kitabil aziz Allah nemini e dow meɗen nde deftere makko teddude alladi nden la ya'tihi al-batilu karmo ko maki wagadi gom ɗi manna Allahu ta'ala alayna Allah nemini e dow meɗen bi kitabi deftere makko alladi nden ja'alahu nde o waɗi tibyanan li kulli shay'in ko ɓanginde kala hunde wa hudan ko peewa rahmatan ko yurmede wa bushra lil muslimina ko peewal wonande jomɗimɓe ɓen ɗum ɗon no ari e nder simo e nder aya wonɗo ka simore nahali aya 89 ka simore nahali tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina alqur'ana ko peewal itte goɗɗo e majjere ko yurmede wonande sabu yo goɗɗo daɗu leɗɗe ko wele wele humpitir ɗum gomɗimɓe weltareji wodanɗiɓe anna e lahara Allah to ɗo nemini e dow moɗon nde ɗo deftere makko teddunde ndende tawta hara la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilu min hakimin hamid ndende arta e muɗum ko bonata iwtira yeeso ma ɓaawo ko jippinande ka ñeñuɗo yettiniɗo Allah waɗi nde ɗo alqur'anare ko ɓanginde kala hunde nde ɓangini kala ko hunde ko yimɓe ɓen hato jini e muɗum ka gurdam maɓɓe ma ka lahara maɓɓe alqur'ana no ɓangini piiji ɗin fof imma alqur'ana sensita laɓɓina pos ma alqur'ana sappo ko honto feewirta Allah ko honto feenirta piiji goo alqur'ana laɓɓina pos piiji goo alqur'ana sappo ko honto yiyete Allah subhanahu wa ta'ala daali ka ɓangingol ka kollugol e misal wonde piiji goo Allah no ɓangini Allah daali hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinzir ɗum ɗo koko laaɓi ka ɗum ɗo Allah laɓɓini pos hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum ha ka ayalanmi ɗon ɗum ɗo fof Allah yi harmi ɗum ɗo Allah détail innama sadaqatu lil fuqara wal masa ɗum ɗo fof Allah laɓɓini pos ɗum ɗon hato jina yigol fus no fensita amma noon ka sappagol alqur'ana no piijigo o sappanta en ko on to yiyeten ka laaɓi ɗon nde tawta hara
alqur'ana sappani en ko honto yiɗen wono kala dal ɗon wa anzala allahu alayka alkitaba walhikma allah yippindoma alqur'ana e hikma ko on ko fanda ɗon fa ashara allahu ta'ala ila alhikmati allati hiya as-sunna fa innaha tubayyinu alqur'an allah sappanto en wonde goo ko honto fameten piiji ɗin honto fensita si tawi en woni en famali ka qur'an allah wi ko jippinene laaɗo ko wahayji ɗiɗi ko alkitabu e hikma on ko fanda ɗon ko sunna wonde ga alqur'an kan sunna on ɓanginayi alqur'an très bien baltode hay goto famata alqur'an no haniri ɗon o rewaɗe sunna sikke wala ɗum wona noon kadi alqur'ana on no jopano en wonde goo ka Allah dal ɗon fasalu ahla dicri in kuntum la ta'lamuna kala ko tawi kon en anda landuɗen anduɓe ɓen qur'an ɓanginani en ɗon kadi ko ɗum waɗi minani karamakoɓe goon sifo ñande goo woni usaymin tigi yewtiri noon wonde alqur'ana fa hada yubayinu annana narju fi kulli shay'in ila ahlihi alladina hum ahlu dicri bihi rutten kala hunde faade e yimɓe anduɓe nden ɗon hunde wo ko ɗum waɗi hino janto yoga e yimɓe jannguɓe ɓen wonde arima gorko goo immoɗa nasara ɓey mo faala aybingol l'islamu aybine alqur'ana laati himo nder baara ka ñamete o wi'animo annasara wi'ani julɗo on ko honto ɓangal ndi woni no oɗo ñamete moƴƴinirte ka alqur'anare mon awa ɓawi ɗon alqur'anare nden fo no ɓangini piiji ɗin fo ko honno ɓanginira ko honno o ñamete moƴƴinira honno ɓangal mbiye moƴƴingol o ñameteɗo woni ko alqur'ana julɗo noddi barmaniji on o wi ari o ari o sifani men ɗo ko honno o ñamete moƴƴinirte o sifi ha gasi koni o moƴƴinirte koni o melansira ko hunde kaari watte karma ko jom ɓawoya gayni sifade karma ko jo wiya koni alqur'an haaliri ko alqur'an haali ɗum ɗo alqur'an haali o wi non kon ɗum woni ne alqur'an haali ko o wolani en konno o wi o henno ko alqur'an allah daali fasalu ahla dicri in kuntum la ta'lamuna allah wino lande si on faalama andana ñiiri moƴƴinirte andana de ñiiri ni defirte lande defaɓe ñiiri ɓe mbe sifano on na alqur'an haaldu fa bayyana lana miftah al ilm bil asya allah ɓanginani en saabi andugol piiji ɗin bi an nas'ala ahla dicri biha ay ahla al ilmi bihi wa hada min bayan al qur'an bila shak ɗum ɗo sikki o ala ko qur'an ɓanginani ɗum ɗo ɓe lando anduɗen ko en anda ko hada wadih kama kono ɓe maaki fala ya'ti addata sahibu batili wondiɗɗo mere bi hujjatin hujja illa siwana fil qur'an no ko alqur'anare ma yanquduha ko filtata on hujja makko wa yubayyinu bangina butulana ha bonugol kadi hujja makko on kama qala ta'ala wono allah towɗo on daaliri noon wala ya'tunaka ɓe addantama bi masalin misal illa ji'inaka bil haqq si wona min addante gonga wa ahsana tafsiran ko ɓuri laɓede e firo ko ɓuri laɓede jaaba réponse la ya'ti mubtilun bi hujjatin ala batilihi illa fil qur'ani ma yubayyinu hadhihi al hujjat al batila bal inna kull sahibu batil istadalla li batilihi bidalilin sahihin min al kitabi was sunnah فهذا الدليل يكون دليلا عليه كما ذكر الشيخ الإسلام رحمه الله تعالى في مقدمة كتابه درء تعارض النقل والعقل أنه ما من صاحب بدعة وباطل يحتج لباطله بشيء من الكتاب أو من السنة الصحيحة إلا كان ذلك الدليل دليلا عليه وليس دليلا له. كلامكم من ماكي محمد بن صالح الأثيمين رحمه الله تعالى أدتا بونو حجة إهور مير بون مكون إهور ندي أم مير مؤون دي أمون أدتا دليل سيونا نكا القرآن كو أنجنا أنتم حجة مير انتيجو مكو بالتود
no kala wondiɗɗo meere dallinorɗo fii meere makko nden o dallinori dalilu selluɗo ka alqur'ana e ka sunna on ɗon dalilu laatata dalilu e hoore makko ɗum ɗon laatata ko dalilu wonandemo abadan no cheikh l islam yewtiri noon ɗum e deftere makko wonde ala e wondiɓɓe bidia e meere mono dallinora fii meere makko on e o dallinora goɗɗum immode qur'ana ma sunna selluɗo si wona laatoɗo ɗum ɗon ko dalilu e hoore makko wonantamo kanko dalilu res ko contre ko hoore makko yantata karama ko neɗɗo naati qala ɗum ko hombo joni ko Muhammad bun Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala al mujaddid qala ba'd mufassirina yoge firoɗo ɓuranɗo wi hadihi l aya ammatum oɗo aya ko huɓutu ɗum fi kulli hujjatin e kala hujja yaati biha mo adata ahlul batil yimɓe meere ɓen ila yawm al qiyama ha ñanodara ngal ha ñanodara ngal kala ko ɓe addi oɗo aya no wona sabu ɓanginalngol ma yani a tawane o aya ɗo tingini wonde haray noko alqur'ana ko firtata ɗum foti noon a faamu ma a faamani ɗo kadi ɗe wadaragol ɗo continue kadi yeeso alhamdulillah sawabu wallahu alam